mancing lagi. Masih mancing mujair ini, bos, di pemancingan yang kemarin. Semoga ada cintanya dan semoga bawa ikannya. Spotnya sahdu, bos. Ikuti terus video saya. Jangan lupa like dan subscribe agar bisa mengikuti video-video saya terbaru. Terima kasih. Lumayan, bos, hasilnya ini tak liatin. Hasilnya bos, hasilnya ini lumayan, bos.